Merhaba ve Planika forma şöminelerinin kurulumu için hazırlanan bu Planika Akademi ürün eğitimine hoş geldiniz. Bu videoda doğru modeli seçmekten güvenli, yönetmeliklere uygun ve estetik bir kurulum elde etmeye kadar tüm forma entegrasyon sürecinde size rehberlik edeceğiz. Yani ister bir iç mimar, ister bir mimar, ister bir Planika bayisi olun, sorunsuz ve başarılı bir proje için bu birkaç temel adımı takip ettiğinizden emin olun. Geleneksel odunlu veya gazlı şöminelerle karşılaştırıldığında Planika forma kurulumu çok daha temiz, hızlı ve çok daha az müdahaleci bir işlemdir. Bacaya, duman borusuna veya gaz bağlantılarına gerek yoktur. Sadece gerçekten akıllı bir mühendislik ve gerçek alevlerin gerçek ambiyansı vardır. O halde başlayalım. Birinci adım, boyutunuzu ve yerleşiminizi seçin. İlk adım, forma, şöminenizin istediğiniz boyutunu ve yerleşimini seçmektir. Forma, 7 farklı boyutta mevcuttur. Her bir versiyonun teknik veri sayfasında belirtilen minimum oda hacmi gereksinimi vardır. Bu, özellikle modern ve hava geçirmez binalarda şöminenin güvenli bir şekilde çalışabilmesi için odada yeterli hava hacmi olmasını sağlar. Unutmayın, oda en azından saatte bir kez tam hava değişimine izin vermelidir. Ayrıca farklı yerleşim olanakları için tasarım ihtiyaçlarınıza uygun 7 farklı yerleşim seçeneğinden de birini seçebilirsiniz. Bu, şömineyi iç mekan vizyonunuza tamamen uyacak şekilde seçme özgürlüğü sunar. Ancak en iyi yanı özel bir sertifikaya ihtiyaç duyulmamasıdır. Geleneksel gazlı veya odunlu ünitelerin aksine formanın baca, duman borusu veya karmaşık onaylara ihtiyacı yoktur. Kurulum, montaj ekibiniz, tadilat ekibiniz veya hatta siz tarafından yapılabilir. Elbette projeniz için hangi versiyonun uygun olduğundan emin değilseniz veya herhangi bir sorunuz olursa her zaman teknik ekibimize projects@planikafires.com adresinden ulaşabilirsiniz. İkinci adım, kasayı hazırlayın. Doğru modeli seçtikten sonra artık kasayı hazırlama zamanı gelmiştir. Forma şömineler kendi kendini taşıyan bir konstrüksiyon çerçevesi içine monte edilmelidir. Çerçeve, kasanın ağırlığını taşımalı ve şöminenin kendisini değil. Kesim ölçüleri modele ve yerleşime göre değiştiğinden ayrıntılı ölçüler için kurulum kılavuzuna başvurun. Planika'nın sıfır mesafe teknolojisi sayesinde forma yanıcı malzemeler, örneğin ahşap veya alçıpan dahil olmak üzere güvenle monte edilebilir. Bu da duvar yapısını tasarlarken size çok daha fazla esneklik sağlar. Devam etmeden önce kasanın içinde elektrik erişimi olduğundan emin olun ve yapının düzgün ve sağlam olduğunu 2 kez kontrol edin. Bunun dışında ek bir yalıtım, havalandırma veya ısı koruma gerekmez. Sistem, sorunsuz entegrasyon için hazırdır, temiz, güvenli ve tamamen uyumludur. Üçüncü adım, şöminenin kurulumu. Yapı çerçevesi hazır olduğunda forma şömineyi açıklığa kaydırarak yerleştirebilirsiniz. Sabit bir destek sağlamak için şömineyi vidalarla çerçeveye sabitleyin ve ardından merkezi metal destek braketi çıkarın. Kasa yerine sabitlendikten sonra buna artık ihtiyaç yoktur. Bu aşamada yapıyı seçtiğiniz kaplama malzemesiyle tamamlayabilirsiniz. Sıfır mesafe tasarımı sayesinde MDF veya ahşap gibi yanıcı malzemeler bile şöminenin etrafında güvenle kullanılabilir. Şimdi brülörü kurma zamanı. Öncelikle brülörü muhafaza içerisindeki elektrik kaynağına bağlayın ve ardından kutuya dahil edilen taşıma kulplarını kullanarak brülörü dikkatlice kasanın içine indirin. Brülör düzgün bir şekilde yerleştirildikten sonra kulplar bir tornavida ile çıkarılabilir. Brülör yerindeyken kurulumunuza dahil edilen cam panelleri monte edebilirsiniz. Son adım, formanın üst kenarına deflektörü monte etmektir. Bu parça, şöminenin üzerinde yanıcı malzemeler kullanıldığında veya ünitenin üzerine bir televizyon yerleştirildiğinde gereklidir. Deflektör, ısı akışını hassas yüzeylerden uzaklaştırmaya yardımcı olarak hem güvenliği hem de kurulumun uzun ömürlü olmasını sağlar. Ve hepsi bu kadar. Artık forma şömineniz tamamen kurulmuş ve kullanıma hazır. Şöminenizi yeniden yakıtla doldurabilir ve Planika BEV teknolojisinin gerçek alevlerinin tadını çıkarabilirsiniz. Daha önce de belirtildiği gibi dahil edilen deflektörü kurmaya karar verdiyseniz artık şöminenin üzerine bir televizyon monte etme seçeneğiniz var. Sadece güvenli ve yönetmeliklere uygun bir kurulum için önerilen mesafelere uymayı unutmayın. Oda, bölücü, tünel ve ada düzenlemelerinde televizyonun alt kenarı brülörün en az 750 mm üzerinde dikkatlice konumlandırılmalıdır. Tek taraflı, sol veya sağ köşe ve 3 taraflı konfigürasyonlarda ise
Minimum mesafe 900 milimetreye çıkarılmalıdır. Bu önemli yönergeleri titizlikle takip etmek, kurulumunuzun uzun ömürlü dayanıklılığını sağlayacak ve yakındaki diğer ekipmanların aşırı ısıya maruz kalmasını etkili bir şekilde önleyecektir. Artık rahatlayabilir ve hem alevlerin güzelliğinin hem de medya duvarınızın tam işlevselliğinin keyfini çıkarabilirsiniz. Herhangi bir sorunuz olursa ya da gelecekteki projelerinizde yardıma ihtiyacınız olursa lütfen projeler ekibimizle iletişime geçmeyi unutmayın. Bize projects8planicafires.com adresinden ulaşabilirsiniz. Planika Academy eğitim oturumunu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Tüm teknik verileri, kullanım kılavuzlarını ve diğer faydalı kaynakları bulmak için indirme alanını kontrol etmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.